Suvemängud on kohe-kohe algamas ja ma omalt poolt soovin teile ilusaid sportlikke tulemusi ja täna on kõige tähtsam see, et olla naabrist parem. Ants, ei tule muusikat. Minu õnnetus algas, kui ma mustast kassist möödusin veel. Hiljem kohtasin kaunistami. Kassist silmsemat veel. Viisest põlevast pilgust ning juba kaotasin ju. Ei hoolinud endast ma ega sõpradest, kes andsid nu. Kui ilmu poolt näine, siis võiku endast veel. Ei enda enne näine, kui õppesid võt. Head sportlased, täna on see päev, kus kõik Järvamaa omavalitsused saavad võtta mõõtu erinevatele spordialadel. Kuigi mulle tundub, et kõige suuremaks vastaseks on meil täna ilmataat. Aga sellele vaatamata soovin teile häid tulemusi ja võitku parimad. Kuulutan Järva 6. suvemängud avatuks. Niisked on kongid. Ja start on antud. Rada on libe. Sportlasi. Teise koha tulemus oli 1.18,4, võitja Türi 1.14.89.
Ja Ordi ju hyet. Valmis. Valmis. Niin, se on.